Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, ibu-ibu yang cantik-cantik dan yang solehah-solehah, semoga dicintai oleh suaminya masing-masing yang masih punya. Sebelum majelis taklim kita mulai, monggo kita bersolawat sesaat. Mudah-mudahan majelis kita pagi hari ini mendapat ridho barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Monggo kita bersolawat bersama-sama. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulil mujahidin lillah bi alil badri ya Allah. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan yang jawab salam dengan ikhlas menjadi calon-calon penduduk surga. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin illa yaumiddin. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Shadaqallahul adzim. Keparang matur wonten ngarsanipun ibu-ibu, bapak-bapak, jamaah majelis taklim Masjid An-Nur ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Langkung rumiyin monggo kita sesarengan ngaturaken raos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat dumateng kula panjenengan sedaya saengga wonten ing enjang menika sanajan repot-repot ning dibagi-bagi silaturahmi thalabul ilmi wonten majelis ingkang minulya menika. Mugi-mugi kagem keikhlasan para rawuh sedaya ingkang rawuhipun paringana kasarasan kawilujengan kabejan lahir batin fid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Pramila awit nikmat Allah ingkang sampun kaparingaken dumateng kita, monggo kita agungaken asmanipun Allah kanthi ngucap kalimat subhanallah walhamdulillah wala
Allahu Akbar. Pindah balik. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu Akbar. Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, barang siapa yang mengucapkan kalimat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar la haula wa la quwata illa billah, maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu meskipun dosa itu sebanyak buih yang ada di lautan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salam tuwin solawat mugi katetepaken dumateng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sak mangke wonten ing yaumul kiamah kula panjenengan sedaya pikantuk syafaatipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wajibe wong tuwa iku telung perkara, siji paring asma, loro mulang agama, dene kaping telu iku malakrama, iku kabeh mau wajibe wong tuwa. Monggo sholli wa sallim iman ala madar, sholli wa sallim iman ala madar, wal ahli wal ashabi man wahada, wal ahli wal ashabi man iman temen wong kang sugih durung sembahyang. Nabi Sulaiman sugih wis lakoni sembahyang, Nabi Sulaiman sugih wis lakoni sembahyang. Sholli wa sallim iman, sholli wa sallim iman ala mada, wal ahli wal askafi man qad wahada, wal ahli wal askafi man qad wahada. Alhamdulillah. Ibu sehat? Alhamdulillah. Untuk masak? Masya Allah. Badan sah masak mungkin jajan mawon gini ya Allah. Guru masak dibelan-belani awit pengen tolabul ilmi, awit pengen silaturahmi. Para rawuh ingkang kawula hormati nuwun sewu, monggo dipun sekecakaken lenggahipun. Ingkang biasanipun lindhe-lindhe enten tembok monggo disekecake. Sing lindhe-lindhe enten cakak monggo disekecake. Sing penting sabenana majelis taklim, sing penting sabenana pengajian panjenengan sami tindak niku sampun alhamdulillah. Sapa wis sing metu saka omahe tindak ning pengajian, tindak ning masjid, tindak ning majelis taklim, kamangka dosa-dosane sing wis kepungkur wis diapura dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Nah niki barokah tiyang-tiyang ingkang ngaos. Mulane nuwun sewu, delarah ngajine kok ya Ahad pagi. Biasane nek dina akad minggu niku napa? Nomor 1, ibu-ibu biasane do senam aerobik nggih mboten. Ana sing men ora iki mau. Masyaallah. Bapak-bapak biasane nek minggu napa? Kerja bakti. Biasane napa? Ngedusi jago, ngedusi manuk. Mboten. Mboten biasane bapak-bapak. Ning bapak-bapak sedaya
wis nglodangaken wedalipun sak perlu silaturahmi, sak perlu thalabul ilmi. Niki nikmat Allah yang sangat luar biasa yang harus kita syukuri dan harus kita langgengkan, kita istiqomahkan. Insya Allah masyarakat wonten ing pedhak mriki dados masyarakat sayu rukun, baldatun thayyibatun warafun ghafur. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sing tidak kaji pun wonten dereng mergo mriki dereke Bantul. Insya Allah tanggal 23 kawan likur saking Bantul. Gunung Kidul selangkung insya Allah. Nah, mugi-mugi kang nindakaken ibadah haji saestu dipun paringi kasarasan kawilujengan dening Allah, dipun dadosaken haji ingkang mabrur. Allahumma amin. Lan kula panjenengan sami mbok menawa enten ingkang dereng tidak mriko, mugi-mugi ingkang dipun tingali dening Allah tindak dhateng tanah suci. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nun sewu Bapak Ibu, kula badhe matur. Ini pada suatu hari ini ada salah satu jamaah ibadah haji namanya Abdullah bin Mubarak. Namanya sinten, Bu? Abdullah bin Mubarak. Abdullah bin Kuwi aku ya Allah. Namanya Abdullah bin Mubarak, Ibu. Nun sewu. Pada suatu hari ini Abdullah bin Mubarak setelah sampai melaksanakan yang namanya syarat rukun haji ini masuk Masjidil Haram. Dia setelah sholat, ia wirid akhirnya tertidur Bapak Ibu. Dan di dalam tidurnya ini Abdullah bin Mubarak bermimpi. Dalam mimpinya ada dua malaikat yang sedang ngobrol, Pak. Dua malaikat yang sedang ngobrol. Malaikat yang satu tanya, berapa banyak ini jumlah jamaah haji tahun ini? Yang satu jawab 600.000 jamaah. 600.000 jamaah, betul. Dari 600.000 jamaah berapa yang diterima oleh Allah menjadi haji mabrur? Yang satu jawab nggak ada. Nggak ada, iya. Dari 600.000 jamaah ini satu pun nggak ada yang dicatat oleh Allah sebagai haji yang mabrur. Tetapi ada satu umat manusia yang namanya muwafaq. Namanya siapa, Bu? Namanya muwafaq. Muwafaq ini masih tinggal di kotanya, namanya di kota Damsyik. Dia adalah seorang tukang sol sepatu keliling yang tidak bisa datang ke Baitullah tahun ini. Akhirnya Abdullah bin Mubarak terbangun. Oh, jebule aku mimpi. Singkat kata, singkat cerita, akhirnya Abdullah bin Mubarak selesai ibadah haji, pulang ke kotanya. Sampai ke kotanya, setelah beberapa hari, ini Abdullah bin Mubarak mencari seseorang yang bernama Muwafaq. Setelah tanya ke sana kemari, akhirnya menemukan rumahnya si Muwafaq. Akhirnya Abdullah bin Mubarak mengetuk pintunya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Senekmu wis pangan burung. Burung timbangan seneknya ya Allah. Rasa mikir mau makan ya Allah. Nah, ngesewu. Ini akhirnya keluar seseorang. Waalaikumsalam Tuan. Ada yang bisa kami bantu Tuan? Mohon maaf. Saya tanya apakah ini benar rumahnya saudaraku Muwafaq? Betul Tuanku. Ada yang bisa dibantu? Begini saudaraku, saya baru saja pulang dari ibadah haji beberapa hari yang lalu. Kemudian saya datang ke sini, saya ingin bertanya sesuatu kepada saudaraku. Apa yaitu Tuan? Begini saudaraku, ketika saya berada di Masjidil Haram, saya tertidur dengan pulas. Di dalam tidur saya bermimpi. Dari 600.000 jamaah, nggak ada yang hajinya diterima oleh Allah. Tetapi akhirnya diterima oleh Allah lantaran seseorang bernama Muwafaq saudaraku. Nah, saya kesini pengen bertanya pada saudaraku, kira-kira saudaraku itu amalannya apa? Belum ke tanah suci kok sudah dicatat haji mabrur oleh Allah. Dan akhirnya 600.000 jamaah ini semuanya dihitung mabrur oleh Allah gara-gara engkau wahai saudaraku.
Maka muwafaq akhirnya bercerita, begini Tuan, saya adalah tukang sepatu yang biasa keliling. Solo sepatu? Solo sepatu? Ada sepatu. Nah, itu akhirnya apa? Sedikit demi sedikit uangnya saya tabung tuanku. Sekarang saya punya uang sebanyak 300 dirham yang akan saya gunakan untuk ibadah haji tahun ini. Akan tetapi saudaraku, niat itu saya urungkan. Kenapa? Karena istri saya sedang hamil. Maka ketika istri saya sedang hamil, istri saya mencium bau masakan yang menurut istri saya itu sangat lezat sekali. Kemudian istri saya minta suamiku, tolong dimintakan makanan dari yang kita cium saat ini, suamiku. Akhirnya muwafaq keluar mencari dari mana asalnya masakan yang enak tersebut. Nah, akhirnya sampailah muwafaq kepada rumah seseorang yang sedang memasak. Setelah itu muwafaq mengetuk pintunya. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, keluarlah seorang wanita yang sudah setengah bayar. Kemudian, waalaikumsalam Tuan, ada apa? Mohon maaf ibunda, saat ini istri saya sedang hamil. Mencium masakan bau ibu itu, istri saya pengen. Namanya ngidam. Ibu pernah setuju? Ngidamnya apa biar? Ini istrinya ngidam, minta masakan tetangga yang dicium dari rumahnya, kecium ini baunya. Nah, akhirnya disampaikan begini, Bunda, istri saya sedang hamil dan istri saya mencium masakan ibu sangat enak sekali. Saya disuruh istri saya untuk minta masakan kepada ibunda. Tuan, mohon maaf, masakan saya ini halal buat kami, tetapi haram buat tuanku. Karena apa? Karena saya adalah seorang janda dan ada beberapa anak yatim yang tinggal di rumah kami. Karena suami kami sudah meninggal, bapak-bapak anak-anak saya sudah meninggal, makanya anak itu adalah anak-anak yatim dan saya adalah janda. Kemudian anak saya kelaparan, minta makan, sementara hari ini kami gak punya makan, sehingga saya keluar rumah tuanku. Maka sampai di jalan saya menemukan ada seekor keledai yang sudah mati. Maka saya ambil sebagian dagingnya, kemudian saya bawa pulang dan saya masak tuanku. Jadi mohon maaf, daging ini halal buat kami sekeluarga, tetapi haram buat tuanku. Kenapa? Karena yang saya masak adalah bangkai. Maka mendengar cerita ini, akhirnya muwafaq pulang, mengambil uang yang akan dilakukan untuk ibadah haji. Akhirnya uang itu diberikan kepada seseorang, yaitu orang janda, yaitu anak-anak yatim yang tidak punya makanan pada hari itu. Ibu bapak yang kami hormati, dari kisah tersebut artinya apa? Orang itu belum melakukan ibadah haji, tetapi niat hajinya sudah dicatat oleh Allah sebagai haji yang mabrur. Biaya yang akan dibawa untuk ibadah haji diberikan kepada janda yang miskin, kepada anak-anak yang yatim. Itulah ibunda cerita tentang muwafaq yang disampaikan oleh Abdullah bin Mubarak. Nah, artinya apa ibu? Monggo kula dengan sami mempunyai kepedulian sosial yang tinggi. Ojo karo tangga teparo sedulur ning weh luweh. Lolo gue. Jangan seperti itu, ampun kados mekaten. Nah, kenapa? Karena barang siapa memberi makan kepada orang yang kelaparan, siapa yang memberi pakaian orang yang telanjang, ini akan diberikan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo mugi-mugi ingkang sampun haji, mugi-mugi dados haji ingkang mabrur. Allahumma amin. Ibu nun sewu, kira-kira ciri-ciri haji ingkang mabrur niku napa? Ibu ngajung apa, Bu?
nek sampeyan ngajung iki ono hadiah. Oppo A3s. Ayo. Oppo apa toh? Oh tak kira HP. Ya Allah. Lucu ya Allah. Ibu, ciri-ciri haji yang mabrur apa Bu? Monggo acung tangan. Ciri-ciri haji yang mabrur. Nah orang ngacung ora tak pergi. Adik mau ngacung. Ayo Ibu, ciri-ciri haji yang mabrur. Sing lindi-lindi. Ciri-ciri haji mabrur ki apa nek bar saka tanah suci? Monggo, yuk ngacung. Oh lah kae. Dijawab sih Ibu, cirine apa haji mabrur? Pertama. Nggih, 2. 3. 4. 5. Ibu sinten Bu? Bu Solehah. Nah, niki hadiahipun. Alhamdulillah. Nah, ciri-ciri haji yang mabrur itu apa? Yang pertama disampaikan, dia kalau setelah kembali ke Indonesia harus lebih baik. Kalau tadinya jamaahnya ke masjid kadang-kadang, maka setelah dari tanah suci ibadah jamaah ke masjid selalu datang. Nek wingi sadurunge munggah kaji kok medhit, bar saka munggah kaji tambah. Kok tambah medhit. Tambah lomo, orang tambah medhit. Artinya apa? Dia semakin dermawan. Yang selanjutnya apa? Mempunyai kepedulian dengan masyarakat sekitarnya. Orang kok munggah kaji weh-weh. Nun sewu selanjutnya apa? Tidak menjadi haji yang sombong. Haji yang sombong itu artinya apa? Karena sudah dari tanah suci, dheweke pengen disebut di undangan Bu Hajah Pak Haji. Bu Hajah Pak Haji, maka ini termasuk haji yang sombong. Karena apa? Tujuannya dan diundang karo tonggo teparo Bu Haji karo Pak Haji. Yang selanjutnya apa? Selanjutnya saya apik karo tonggo teparo, saya lomo, perkataannya, ucapannya mendamaikan hati bukan provokasi. Ucapannya yang baik-baik, ucapannya yang sopan-sopan. Itu adalah ciri-ciri haji yang mabrur. Mugi-mugi sedherek kula sedaya ingkang sampun tindak tanah suci, mugi-mugi dados haji hajah ingkang mabrur. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nun sewu Bapak Ibu. Niki saploke bar pandemi, nun sewu Pak Takmir, niki jamaah istiqomah apa berkurang? Tolong dijawab sejujur-jujurnya agar tidak ada dusta di antara kita. Nun sewu. Kira-kira istiqomah apa sudah? Istiqomah. Alhamdulillah. Nah, Bapak Ibu monggo. Niki masjid niki mang makmurke, mang regengke. Nek ora iso jamaah luhur rong asar ya maghrib. Nek ora iso jamaah maghrib ya ngisa, ora iso ngisa ya subuh. Aja nganti sedina niku nganti ora niliki masjid para rawuh. Niki mang usahake saben dinten niku nengok ngindaki salat jamaah teng masjid. Perkara ra iso luhur ya ngasare, ra iso ngasar ya maghribe, ra iso maghrib ya ngisae, ora iso ngisa ya subuhe. Syukur 5 wektu teng masjid sing pun pensiun niku. Pensiun dereng sampeyan? Sing wis do pensiun niki masjide dimakmurke para rawuh. Insyaallah jenengan sedaya menawi wonten adzan tindak masjid, masyaallah Anda termasuk orang-orang yang dimuliakan oleh Allah taala. Bapak-bapak nun sewu dijawab. Nek enten undangan tahlil yasin jenengan tindak napa mboten? Udan-udan ya mangkat? Padha wong aku. Nek adzan saben dina jenengan teng masjid mboten? Nggih. Padha rumangken aku, ngoten niku nah. Kula niku gumun karo bapak-bapak. Anggere ana acara tahlil yasin, ambek udan niku nggo payung. Ning nggo nek kene. Paling ya padha ya. Ngoten niku nah. Ngoten niku. Tahlil yasin niku mangkat nggawa payung para rawuh. Niku nek tahlil yasin. Nek salat 5 wektu para rawuh, masyaallah napa mulai subuh
kebak yen masjid kula niku kebak. Ning sing ngebaki kudu wong pribumi, wong kos, wong kontrak cah mahasiswa niku. Masyaallah. Kadang-kadang kula heran kalih non sewu sedherek panjenengan sami. Mosok omahe cerak masjid, ya Allah, jamaah nang masjid kok uga-ugaan. Kamu kok ibaratnya ning 5 langkah dari rumah. Ngeten. Nah, mulane monggo para rawuh sing jenenge pengajian, sing jenenge majelis taklim niku wa tawasau bil haq wa eling tine eling. Kula ngelingke jenengan nyemuti kula ora apa-apa. Kenapa? Karena padha-padha wong Islam, padha-padha wong muslim kudu eling tineling. Wong dielingke wis sok lali apa meneh ora dielingke. Nah, monggo salat 5 waktu istiqomah enten masjid. Barang siapa 40 hari dia berturut-turut jamaah ora godang, kamangka dungane dikabulke dening Allah, dijamin dening Allah mlebet swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma usaha 40 hari 40 malam ora pedot jamaah terus nang masjid. Nah, nuwun sewu para rawuh, niki ulane napa sakniki? Ulan apa? Sesuk entek ulan iki mlebet ulan. Nek wong Jawa ngarani mandek sumbanganmu yut. Iki anggere mlebu sura wis bayang alhamdulillah sura. Mergo apa ora enek wong ewo. Nah, para rawuh. Bagaimana sih kita ini umat Islam? Bagaimana kita ini orang Islam untuk menghadapi pergantian tahun yang namanya tahun baru hijrah. Tahun baru hijrah. Ibu-ibu belum tangan. Mriki kegiatanipun nek pergantian tahun hijrah, kegiatannya teng masjid niki napa? Nek pergantian tahun pengajian. Nun sewu ibu bapak, bar pengajian kok bengi ngopo? Lah kok kelon? Ya Allah. Ora kelon ngono kuwi ta. Nun sewu, bar pengajian biasane mlaku-mlaku ning alun-alun ning keraton bengi betek karo topo bisu. Nah, nun sewu lajeng mengken jamas pusaka. Napa Bu? Jamas pusakane sapa? Nah, biasane niku jamas pusaka. Nah, para rawuh, saderengipun pergantian tahun 1 Muharram kok barengan 1 Suro, saderenge jenengan do jalan-jalan nun sewu monggo amaliyah rumiyin. Paling boten napa? Pengaosan. Paling boten napa? Salat sunah tasbih. Salat sunat pun enten sing nindakake dereng diagendakan sesuk bar magrib tekan isya pergantian tahun salat tasbih syukur salat sunah mengki dahulu. Salat tasbih niku enten para rawuh. Kanjeng Rasul ngendika, wahai pamanku Abbas, ada apa keponakanku? Maukah paman saya beritahu hadiah? Maukah paman saya beri hadiah? Barang siapa yang menjalankan ini, maka akan diampuni dosanya yang telah lalu dan dosa sekarang. Baik dosa yang kecil maupun dosa yang besar, baik dosa yang samar-samar maupun terang-terangan, baik dosa yang disengaja maupun tidak disengaja, akan diampuni oleh Allah. Apakah itu keponakanku? Begini paman, engkau melakukan yang namanya sholat sunat tasbih. Kalau paman gak bisa setiap hari, paling tidak seminggu sekali. Kalau nggak bisa seminggu sekali, paling tidak sebulan sekali. Kalau tidak bisa sebulan sekali, paling tidak setahun. Kalau nggak bisa setahun sekali, paling tidak sekali seumur hidup. Lalu bagaimana caranya, wahai keponakanku? Paman, caranya adalah kalau itu dilaksanakan pada siang hari, maka lakukanlah 4 rakaat. Kalau dilakukan malam hari, maka lakukanlah 2 salam. Sebacanya bagaimana? Bacaannya sama seperti sholat biasa.
niat sholat sunat tasbih. Terus bagaimana? Setelah kita membaca iftitah, Fatihah, kemudian membaca surat pendek, sebelum rukuk membaca Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 kali. Kemudian rukuk. Setelah rukuk membaca Subhana rabbiyal biasanipun Subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Setelah itu membaca Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sebanyak 10 kali. Kemudian i'tidal sami Allahu liman. Habis itu membaca Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 10 kali. Habis itu setelah sujud sebelum bangun membaca itu lagi 10 kali. Kemudian i'tidal, setelah baca i'tidal baca seperti itu 10 kali. Dan setelah sujud membaca 10 kali, sebelum berdiri 10 kali lagi. Setiap satu rakaat ada bacaan Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 75 kali. Jadi kalau 4 rakaat berarti 300 kali. Insya Allah dari maghrib sampai isya cukup. Pramila monggo nanti takmir kemudian sampaikan bersama-sama kepada masyarakat jamaah piye kira-kira nek melakukan sholat sunnah tasbih seperti itu. Karena Kanjeng Rasul memerintahkan kalau kau nggak bisa setahun sekali, silahkan seumur hidup sekali. Nah, niku insyaallah modalipun cukup saking maghrib dumugi isya cekap. Nah, para rawuh, ini suatu saat Kanjeng Rasul ini ditanya sahabat, ya Rasulullah khairunas ya Rasul, seperti apa orang yang baik itu Kanjeng Rasul? Kanjeng Rasul menjawab, khairunas, sebaik-baik manusia adalah man tola umruhu wa hasan amaluhu. Orang yang baik itu orang yang diberikan umur yang panjang oleh Allah, digunakan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tambah yuswa, tambah tambah nikmat, tambah aja tambah nikmat malah tambah maksi. Teklek neng kerigilan tambah tuwek tambah kuwi sapa? Ngoten niku nah. Mulane monggo para rawuh wis diparingi yuswa sing panjang dening Allah, diginakaken ingkang sae-saenipun kangge ibadah dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena kesempatan tidak akan datang kedua kalinya. Monggo pergantian tahun nanti kita gunakan untuk bermuhasabah, introspeksi diri. Jangan sibuk dengan kejelekan orang lain, jangan sibuk dengan aib keburukan orang lain, karena sesuk nanti timbali Gusti Allah sing ditakoke kuwi awakmu dhewe, sing ditakoke udu wong liya. Mulane ora sah elek-elek wong liya, ora sah biji-biji wong liya, bijinen awakmu dhewe. Mergo sesuk Gusti Allah sing ditakoke niku awake dhewe, ora takon wong liya, ora takon tangga teparone awake dhewe. Sing elek-elek wong liya wis do lereno, sing do ngrasani tangga-tangga wis do lerenono. Saiki ayo ngopeni awake dhewe. Mergo apa? Saben-saben menungso duwe tanggung jawab dhewe-dhewe dumateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Leres napa leres? Kabeh tanggung jawabe dhewe, ora sah ngurusi wong cocok niku. Ngopo? Mergo kabeh wong niku duwe tanggung jawab kali Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, monggo kita isi dengan kebaikan. Lah sasampunipun ibadah, sasampunipun wiridan, sasampunipun pengajian, monggo arep jalan-jalan ning Malioboro monggo. Arep ngubengi beteng monggo, terserah. Sing penting pas pergantian tahun niku pun diawali dengan doa unjih. Biasanipun wonten doa akhir tahun, doa awal tahun. Biasane bar salat tasbih mengke terus sing mimpin imam niku mimpin doa awal tahun. Akhir tahun nih diwaos saderenge salat maghrib biasane kados mekaten. Nah, para rawuh mengke wonten ing wulan Asyura, wonten ing wulan Muharram, biasane wong Jawa wis ora nek wong ewo, nggih. Mulane ibu-ibu rada seneng sumbangane rada sudah sesasi niki. Nek Asyura ya ana meneh ngono kuwi. Alah dobel-dobel, wingi yo dobel-dobel lho masyaallah. Wingi bar dibuka pandemine niku longgar,
undangan iku sedina iso 3 para rawuh. Apa meneh ustaz niku kenalane akeh. Masyaallah. Kenalane akeh. Kono kenal dadine nun sewu, Pak Ustaz lari sumbangane. Nah, monggo niki mungkin wonten wulan Syura wis padha suda anggone ewa mergo ngopo? Mergo wedi. Kamangka miturut Islam dos pundi wulan Syura wulan Muharram niku wulan ingkang mulya, wulan ingkang sae. Contohnya napa? Sepindah Kanjeng Nabi Adam menika pun paringi pangapunten dening Allah. Sakwise ditoke saka swarga, ditoke ning donya, Gusti Allah nampi tobatipun Nabi Adam wonten ing wulan Muharram. Lajeng Nabi Ibrahim selamat dibakar di atas baranya api selama 40 hari. Selamat juga terjadi pada bulan Muharram. Kemudian Nabi yang dimakan oleh ikan namanya Nabi Yunus keluar dari perut ikan Nun juga pada bulan. Nabi Yusuf dikeluarkan dari penjara juga bulan Muharram. Makanya mengke wonten bulan Muharram tanggal 10 Asyura namanya puasa Asyura. Barang siapa puasa pada tanggal 10 Muharram maka dosanya yang lalu setahun yang lalu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amalan yang lain apa yang dicintai oleh Allah? Muharraman. Muharraman iku napa? Maringi sedekah dumateng lare-lare yatim lan yatim piatu. Niki acara yang bagus ibu-ibu, monggo diagendakan ke panti-panti asuhan nggih. Kita ketemu anak yatim piatu, kita peluk, kita belai rambutnya dan kita kasih sedekah dan kita mohon doanya. Insya Allah doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma pun jam 8 sing rong masak dondang masak. Mengke bapak ndak muring. Mungkin tidak jajan angkringan ning gone Mbak Solekah. Mergo napa sewu para rawuh, ternyata angkringan Mbak Solekah itu lebih taat kepada garwane jenengan. Nek enten griya, Bu, gaweke kopi entek, Pak. Bapake mlayu ning angkringan. Kak Solekah, kopi Kak. Tuku kopi segelas sing jagungan setengah jam. Nah, karena apa? Karena sambutannya si Solekah lebih mesra daripada ibu di rumah. Nah, mulane nun sewu, ibu-ibu kalau di rumah menyambut bapak-bapak yang mesra, yang bahagia. Kenapa? Karena Solekah pintunya terbuka. Nah, jadi bisa menerima bapak siapa-siapa saja. Dikon gawe Indomie manut, kon gawe teh manut, kon gawe kopi manut. Kadang-kadang bapak-bapak sing sebel ning omah, sing sembah ning omah niku nongkrong neng angkringane Mbak Solekah. Yo istighfar yo. Astagfirullah Rabbal baroya. Astagfirullah minal khotoya. Rabbi ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholehah. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Allahumma firlil mu'minina wal mu'minat minal muslimin wal muslimat al ahyani minhum wal anwat ya qadiyal hajat Rabbana dhallamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ampunilah dosa kami yang berkumpul di majelis ini, ampunilah dosa kedua orang tua kami, ampunilah dosa guru-guru kami, jadikanlah keturunan kami soleh dan soleha, tambahkan rezeki yang lancar halal barokah, berilah ketetapan iman Islam sampai yaumul kiamah, dan bila menghadapmu dalam keadaan husnul khotimah. Ya Allah, kabulkan doa-doa kami, luruskanlah hati kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ibu-ibu dan sewu, saya tadi menceritakan tentang seseorang yang tidur di Masjidil Haram. Siapakah yang bermimpi dan siapakah yang dibicarakan oleh kedua malaikat? Acungkan tangan. Ngacung. Siapa namanya? Abdullah bin Mubarak. Yang dibicarakan siapa namanya? Sepatu? Muwafaq. Namanya siapa? Kau masih gadis atau sudah janda? Ini hadiah panjenengan, terima kasih. Bapak Ibu, maka ingkang saged kula aturaken wonten ing ingkang menika sekedhik mugi-mugi dados ilmu manfaat Allahumma amin. Monggo kita tutup kanthi tangga ati kula dherekaken. Tangga ati iku lima kabeh pisan maca Quran samaknane kabeh pindho salat wengi lakonono salah sawijine sapa bisa nglakoni insya Allah Gusti Pangeran ijabahi. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekhilafahnya. Tetap semangat, jangan pernah putus asa, yakin percaya semua akan indah pada waktunya. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekhilafahnya. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan bagi kita semuanya.